Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita seagi-agi bisi peluang. Nyadi ngumbai diri enda ulih datai. Menua kali aku sehari tu laban ke hari minggu laban nyu laun ga natai kediri tadi kita nemu sehari tu kitai endang sigi patut meri puji enggau sembah ngagai utai ke patut disembah Tuhan kitai. Nyadi nya kebuah aku laun tadi. Nyadi nyu natai nya baru aku berengkah becherita kita. Tang nasib ga mak lemai tu nadai utai digaga ulih becherita kita mata nyu enda lembau baru baru udah dani. Ngenyap kediri tu tadi. Nadai mimpi pia baru dani kenyap. Nyadi aku nyau tingat ke bisi peluang tu agi bisi hari tu ku aku. Nya ku lu ngesuh ke becerita kita sehari tu. Nyadi iya ngambi ke enda entu mayuh muai peluang eh. Penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita cerita ngelambai. Ba tusun ke 36. Nyadi tusun ke 35 cherita tu deleka ka aku naka bala sida ngelambai enggau bala anak iya meh nya. Bala sida Jubang pia mega bala sida Manya bisi enggau. Nyadi bala menyadi ngelambai pan bisi enggau orang rumah Rugin anembiak ke kira menyadi ngelambai menya suba deh. Sebuti kena sebilik enggau iya laban ngelambai ke udah dambi sit lunyai suba deh. Nyadi mayuh orang enggau pia mega ari rumah Jalin bisi bala nembiak rebak baru, rumah Rabung, rumah Ubung kenu ko nembiak rebak baru aja laban sida tu endang sigi udah kala alah laban munsuh deh. Nadai entu tinggal orang ketuai suba. Nyadi sida tu nyau udah besemak. Enggau rumah munsuh. Ngelambai lalu mai sida ngaga langkau pemansuh dia. Laban ke enda tau ragak, enda tau ngidup api, sida tu nyudah kalu semak. Lain langkau re tak nyi nyeruduk ngelalai kediri baka nya aja. Nasib hari kena ujan ngaum ga sida tu. Kenu ko sida lalu nganti maya ke chukup. Nyadi kenu ko laban rumah nya suba udah kala. Bekayau bala anak ngelambai. Nya utai ketuju sida tu. Orang dia amat mayuh, rumah amat panjai. Nyadi sida iya ke ngagai bala sida ngelambai suba ukai tak semua nya. Agi mayuh ke tinggal dia. Ari nya kenu ko pengerapit rumah enda ibuh dabas laban sida ngelambai udah kia. Tang semina kena niki nyau takut engka pala kaki tangga aja. Nya. Nyadi nemu sida tu detusi ke ukai ngelambai, detusi ke bala anak ngelambai. Bala sida Jubang udah nemu magang ngelambai utai ke dia depadah ke Jubang. Nyadi kenu ko ngelambai tu bekeni ko rumah nya rapit enda meh ngembuan pengirau. Tang enggai kebuah enggai enda nitih ke jalai ke betul ngereja ke utai nya. Iya nangi ke bala anak, bala betunggal iya, bala ke bukai enggai ke enda titih ke iya. Enggai ke sida enda nemu ga dudi hari pengila lusa angka sida ka nguji kediri pia deka ngelambai ari nya utai ke daja ngelambai tu endang sigi nenak amat pia deka nya. Nyadi maya nya sida iya tak nitih ke aja meh. Ngabas rumah enda sida iya. Laban udah diterangka ngelambai. Laban sida udah nemu ni pengerapit kuta orang dia nadai laban rumah ke panjai amat pia ne ko. Nyadi kira ka dini hari mabok. Pama utai dini hari mabok neh mata anti dek sigi ukai orang ke nyengala regas amat amat. Maya nya mata dek ke enggai dinchelak ke dek. Leka mata kitai ukai nya besai. Ambih besai mesai tunjuk ka ayan mesai tunjuk endur kaki enti segala pansut pelaba ka aku laban kena kala ngebuk leka mata kin. Nyadi dek meda pemesai tubuh de nya. Enti leka mata ke mesai nya ngemai dek tinduk besai neni tubuh dek tinduk meh dek enda alah tat ke. Nya meh. Kitai tu alah ari leka mata ke mesai tunjuk indu kaki. Nya. Leka mata ngemit nya. Tubuh kitai ngemesai dibai ti indu alah kitai nitih ke iya enda nitih ke tubuh dek, tubuh dek ke besai nya. Nya peda kita. Pama ga kuasa leka mata nya. Laban leka mata nya kuasa iya ukai semina iya nya penuh ngagai untak kini tunga iya meh nya. Nyadi kenu ko cherita chukup maya nya kenu ko dia mengelambai lalu ngemai sida iya berengkah bejalai ngagai rumah rekin. Nyadi endang amat munyi ko ngelambai maya nya orang benung jenak amat tinduk. Dia mengelambai kenu ko lalu ngemai sida bebagi laban tubuh mayuh. Nyadi udah dipadah ngelambai magang tunu rumah kita ke ari ulu nunu iya ke ari tengah nunu kita ke ari ili nunu. Nyadi ngelambai ari tengah laban kelebuah ngelambai ari tengah dini utai kena alah orang agi iya lalu belanda ke iya. Aa nya kebuah ngelambai tu ari tengah nunu rumah. Kenu ko cherita nya sida te enda nunu ari belakang rumah nya ari mua magang deh kenu ko laban kira enti rumah angus orang nya sigi ari ke mua deh ngerara iya. Ari nya sida iya amat maya nya. Bisi didinga ku ruah sida iya serumah nya. Ni enda bendar tinduk nadai nemu utai sekali. Dia meh maya sida ngelambai lalu nunu rumah orang dia. Nyo te enda berasai rumah sida nya kenu ko tak chemeru. Rumah kelia ukai baka diatu enti iya nyo rumah batu nyo utai ke disemin deh. Nyo utai tail pedih endar tunu. Enti iya ukai angus ari karan deh kitai ke diatu enggai nyadi tunu. Tang orang kelia dek nemu kadang-kadang dinding kulit kalung tauka aur ditesap orang ke dinding. Aa baka nya ku gaya rumah orang kelia. Iya ke rapit ge ka ge rapit sigi kulit kalung tau ukai nyamai niti kulit kalung. Nyamai agi deh ngambi aur nya tesap tesap deh tang depeda beseling nya. Nyadi pia mega atap nadai utai bukai enda iya daun long, daun biro, daun pingan, daun mulong utai nya ka ke atap magang magang sigi atap daun nya dini ne nyamai deh empa api. Ari nya nadai berasai tunu sida iya. Nyadi kenu ko maya nya ke tunu amat tak begau munsuh. Iya ke enda dapat ngerari kediri. Iya ke sigi lubah agi endang sigi bisi mati empa api kenu ko. Tang iya ke dapat ngerari kediri laban sida iya meda pengangus rumah nya ukai tak hari siti aja penatai enti hari ili hari ili aja nya iya temu kitai angus bisi silap. Pedilang kitai kini tauka Kelatan utai ke ari pedilang tau makai dinding. Tang nya ari ulu bisi api, ari ili, ari tengah bisi api magang. Sida ke dia lalu nemu nya munsuh pia deh ko. Nyadi sida iya bisi menya mansang ke mua lalu ka ngelaban orang dia. Bisi menya ke pintar agi ke takut agi ngerari kerempu lalu nengah belakang rumah. Nyadi iya ke nengah belakang rumah. Kira nya meh iya ke ulih ngidup kediri. Tang ke engka iya ke pansut ke mua kenu ko cherita amat nyamai amat sida iya bepantap ku orang dia. Nadai tebalas kediri iya ke ngah mua pansut ke mua rumah laban bala sida ngelambai chukup mayuh dikup sida iya kenu ko. Sekali tak enda mukai-mukai kenu ko cherita laban sida nyau telunga-lunga amat mayuh ga orang ke beli-beli mansut kerempu ngah mua rumah tadi. Nyau udah kalu mayuh dep pantap sida dia kenu ko. Gaga amat nyu enda berasai ngelambung laban nyu udah kalu nyamai ne bedengah orang tak nadai malas iya kerari ngah mua nya tadi. Iya tepeda ke bisi munsuh rari ngah belakang rumah. Bisi depeda iya ke menua tiga iko kenu ko cherita. Munsuh ke depeda iya ngah senaya api ke terang tadi laban ngelambung tu ari puting Mekulu. Peda iya tebisi ngerari ke belakang rumah. Iya udah mayuh amat depantap iya ba mua tadi. Tang iya empai ngumpul pala. Sebaka meh bala sida ngelambai baka nya. Dia mengelambung tak nadai madah ke ngagai bala iya lalu ngagai munsuh ke rari ke belakang rumah kin utai malam. Maya nya amat terang laban bisi panchal kati ku kitai senaya api iya ke ngangus ke rumah nya. Tang ngelebus ari nya dini bisi dipeda agi. Nyadi ngelambung menyadi ngelambai meh nya anak ukung suba. Kenu ku cherita tak ngagai orang ke rari kin ke dipeda iya nya neh. Tergagai iya kin. Iya enda madah ku bala iya ngagai nya laban udah ngasai ke penyamai bedengah kira iya orang baka nya magang deh. Tergagai ke belakang kin aaa orang ke rari ke belakang rumah deh. Tetitih ke ngasa amat. Orang laban ke meda iya tah belanda ramang-ramang megai duku megai terabai ngagai kin. Kenu ko. Dia murang lalu ngipa. Iya meh datai ba endur ke ngi iya ke ngagai orang nya datai ba endur orang ke gagai iya nya dia murang lalu ngemat iya enggau kayu iya lalu tingkap. Kenu ko. Nyadi tetingkap iya enti enda mati dia murang tadi lalu mampul. Mulut mulut ngelambung nya kenu ko cherita nya terpampul orang mulut ngelambung orang nya pelalu naban ke ngelambung jauh nya nadai temu agi laban iya ke agi luput meh ke dipalu orang nya tak taja pe luput mulut dipampul orang enggai ke tak nyerauh iya udah nya iya lalu dibai orang ke bukai datai bukai pasung orang nya ukai siko orang ke. Ngagai orang ke digagai nya tadi deh. Kenu ko. Nyadi nama deh ta taja pe mulut iya nya dipampul tadi kenu ko. Kitai nemu utai pampul enggau rau enggau utai bukai tanchang enggau utai sengapa dia nya. Nyadi nya udah jauh orang nya naban ke iya. Dia mengelambung tu tadi lalu manjung minta tulung. Mati aku ngelambai tulung aku pia deh ko. Ngelambung tadi. Enti dek ninga kangau aku tu, tulung aku ngelamai. Mati aku tu laban munsuh pia. Nyadi orang nya tadi empai munuh ngelambung nya. Taban ke orang rari. Siku iya aja taban ke orang ulih tangkap orang maya nya laban iya ke ngagai orang ke belakang kin. Kenu ko. Aaa nama deh jauh datai din kenu ko ngelambung nya tadi. Deh amat tak diperinsa orang amat meh iya. Endur orang nanya iya sapa ketuai sida iya abih ka iya enda madah pedih agi ga. Deh perinsa orang kelia ukai nya baka perinsa kitai chubit deh pending getir tarit bulu bulu nama tu kati kita nyebut tu bulu pisan tu uhh ukai tarit dia aja. Ukai tetarit bulu akai. Bulu akai tu iya tarit ditu akai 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 kitai enda pia eh. Bulu pisan meh nya. Ukai tetarit di enti enda nyaut durik orang enggau unga. Durik orang enggau tai tajam achuk orang enggau durik enti enda nyaut. Nyadi tiap tiap tanya orang iya nyaut ke nangi ke dachuk orang enggau tai baka nya. Orang merinsa iya. Orang empai ka munuh iya kenu ko. Laban kebuah empai ka munuh iya mayuh agi utai bukai ka ditanya orang. Nyadi iya ditangkap orang lalu dikurung orang nya ke bukai kin. Aaa ditanchang orang ukai ba rumah nya dibai sida rari jauh kin agi. Bala sida tu agi bisi nya enti dipajak kin. Nya ke tuju bala sida ke naban ke ngelambung kenu ko. Tang bala sida ngelambai enda nemu ngelambung udah ditangkap orang. Nya. Sida tu nyau udah kelalu gaga ngalahka munsuh asai ke nadai orang laban. Laban ngena chara ke betul. Nyadi ngelambung ke ngagai munsuh kin tadi enda madah ke orang. Iya berani amat kediri aja. Enti tang ngelambai engka begi ke. Nya ngelambung. Nyadi nama deh udah utai nya mujul meh kenu ko sida nganti hari ketawas endur sida iya ka begumpur kepala laban siang hari laban malam hari nadai entu dipeda. Nyadi nama deh maya hari nyu tawas dia meh sida iya kenu ko cherita sama begumpur kepala dia. Tak ni ko diri empu. Nyadi pia mega pala ke ulih sida dia. Orang dia mayuh tang pala ke nadai entu mayuh. Bisi ke nya laban tubuh sida deh meda pemayuh sida tu deh. Nya bala sida ngelam rumah ngelambai bala orang ke rumah sida jalin bisi enggau orang ke rumah ubong bisi enggau mimit mimit magang magang meh sida nya dia neh. Bala ari rumah rugin bisi enggau magang magang. Nyadi utai ke ulih sida dia bagi ke sebuti ke chukup laban orang nya mayuh ngerari kediri nemu sida iya. Orang dia mayuh ngerari kediri deh. Meda rumah ngemayai nya mensia dini tau nadai mayuh. Agi ke nadai meda orang ke. Nyengala tuai nadai ke peda dia angka nyudah rari ke belakang rumah. Enti sida nunu tadi ari belakang ke kedua iya nya baru sida iya orang dia ka tembu. Tang sida ari mua ari tisi ulu enggau tisi ili. Aa nya kebuah iya bisi sempat ngerari kediri ke belakang. Nyadi nyu udah sida ke begumpul kepala dia sida duduk kenu ko. Duduk sida iya lalu berati ke pangan diri meda. Sapa bagi sida iya ke bisi tinggal, bisi nyau laban munsuh. Nyadi dudi sida bukai berati ke orang. Ngelambai dulu nemu. Laban ngelambai tu kenu ko cherita, utai ke dulu diperati ke amat anak iya, Jubang. Tang Jubang bisi dia. Senang ati iya. Udah nya baru iya berati ke bala menyadi iya. Bala menyadi iya ke ba rumah Rugin suba, anak Ukong, tak diperatika ngelambung subuh enggau mancha utai dulu diperatika. Sekali mih bisi meda subuh enggau mancha aja. Ngelambung nadai dipeda. Iya majak gining-gining. Nyadi kepuas merening iya nadai meda nya, udah nya baru iya merening bala bukai. Nya ga dikelala iya magang deh. Nyadi bala iya ke bukai pan bisi magang. Nadai ga sida nya puri. Amat betul chara ngelambai ngemai sida tadi. Tang semina ngelambung nadai dipeda. Nyadi meda baka nya apuh. Kini ke ngelambung nadai dipeda deh. Pia deh ko ngelambai. Nama bala bukai tu bisi magang ngelambung tang nadai dipeda. Pia deh ko ngelambai tadi. Nyadi meda baka nya. Dia mesida lalu meling rumah nya. Angkang bisi mati empa api ke belakang. Enti enda mati tentu udah datai dia tawas nya orang bela dia magang ne. Nyadi iya merening angka bisi bangkai ngelambung sebelah belakang pia deh. Tak pusin sida iya rumah ke udah angus tadi. Sida nadai tepeda ke bangkai ngelambung. Apu. Kini mengelambung tu nadai ke meda bangkai iya ditu pia deh ko. Au terabai tu enti iya mati tu tentu mesangkuh terabai iya bisi ditu tu nadai. Kini ke ngelambung tu pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita dia mesida iya tak enda ngira nya menua munsuh sida iya. Laban munsuh sigi udah temu nadai. Dia bela bekangau ngiga ngelambung. Tang ngelambung dini ka nyaut. Udah taban ku udah jauh amat ngelambung. Puh mati meh ngelambung tu. Enti pia. Kira siko meh bala kitai tu tinggal. Pia ko ngelambai. Mua ngelambai pen lalu malik lain. Kenu ko meda tak menyadi iya, menyadi tuai iya nya. Ngelambung nya ke nadai. Nyadi kati ku enggau. Nya endang sigi adat ngayau jaku ke selalu sebut ngelambai ngelama tu. Enda kitai orang ulih kitai. Enda alah ke enggai utai nya ke nyadi pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida alu berengkah ka mupuk mulai kediri nyadi ngelambai enggau ati ke tusah laban bala bukai bisi magang. Sida serumah orang rumah bukai ke enggau iya bisi magang. Tang menyadi iya siko nyau nya. Nasib nya ukai anak iya, menyadi iya. Nya nama deh sida iya pemulai enggau ati ke tusah. Orang bukai enda meh. Tusah lapa buah enda tusah udah tinggal siko tang enda masai enti tinggal mayuh enda pia ku kita. Nyadi tu mujur amat sida tu. Tang semina ngelambung aja ke tinggal. Kenu ko nya nyadi pulai meh sida iya. Kenu ko cherita, tak enggau ati ke tusah baka nya belama-lama mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Nyadi ngelambai tu tadi taja pen iya tusah ati kenu ko ngelambai enda semampai ngajar bala sida nya taja pia menyadi udah nadai iya enda badu ngajar laban temu iya enggai ke bisi penusah baka tu meh nadai ga orang nemu la enti enda dajar magang semua kita ditu pia deka ati ngelambai. Maya ke pulai kenu ko ante berati ke tanah dini patut no kitai bemalam patut no dek begaga ke langkau de sebut ngelambai magang utai ke sigi enda tau amat amat kenu ko ngelambai ante sida iya nama to ka ngaga langkau tau ke endur diau ba kampung genting tinting nya utai ke enda tau sekali. Endur dek ngentak kelangkau endur dek bemalam. Nemu kita tinting nyadi enda ku nemu nerang ke kita utai ke kumbai orang tinting tu. Genting siti. Nyadi genting tu. Baka jalai kin kitu mayuh jalai ke ngelaung kin kitu. Iya ukai pemintas dia. Pemintas tu mayuh reti. Genting. Nyadi genting entang nya aja jalai ke nyamai ditengah deh. Aa nya ke kumbai orang genting. Nyadi nya endang dipansa orang magang. Ditu enda tau sekali bemalam. Endo ngaga langkau. Enda ibuh endo deh ngaga langkau. Dek ngetu pan ante siang hari. Bisi hari ujan nyala dek enda tau duduk ba genting. Enda tau ngetu semak genting. Pia deh ko padah ngelambai. Nyadi sida nanya, benama kebuah enda tau ba genting tu, nyamai enda enti nunggu ditu, utai dipeda magang ari tu kin kin kia, pia ko. Nya. Manah kita nanya. Enda nemu bekenya menanya ngambi aku nerang ke kita. Pia deh ko ngelambai. Nyadi genting tu nya endang sigi jalai antu mintas. Enti antu bisi ngasu semua ngagai utai iya nengah genting tu. Enti dik dia dik ulih iya laban nya jalai ke dipansa iya. Pia deka ngelambai. Nyadi tinting nya tinting tu kumbai orang baka ba utai ke bukit nya deh ba bukit nya tak jalai nyamai amat tinting nengah tinting ku kitai deh tinting nya laban amat baka nya tadi lebih kurang baka genting te genting lain agi. Utai de ari sepiak kanan peda ari sepiak kiba de peda de niti tinting. Jalai ke enda ku nemu madah kita enti baka nya bukit nya tuchung bukit amat amat meh nya tang meh panjai jalai nya kin nya kumbai orang tinting nyadi nya enda tau enda ngentak kelangkau laban nya pan jalai antu. Nya endang sigi de titi antu genting tu jalai antu mintas tinting endang sigi jalai antu bejalai. Aa bekenya ko kebuah enda tau bemalam ba utai ke bekenya. Ambih daja ngelambai enggau ati ke tusah meh ngajar nya laban menyadi iya udah nadai siko deh dikira iya mati menyadi iya nya. Nyadi taja bekenya iya agi mengkang ngajar mayuh utai bukai ke diajar iya kenu ko endo maya sida tu ke mulai kediri ukai semina mansang tadi aja. Sida iya ngelamai tu ke ngajar bala sida iya. Nyadi nama nyunda berasai sida laban nyu penuh enggau jaku ajar maya sida iya ke mansang enggau mulai kediri. Nyunda berasai taja pa bisi bebai ke utai kira bebai ke utai bebai kepala sida sekali tu kenu ko keresa munsuh nadai. Panjai rumah enti enda ditunu sida iya bulih keresa sida dia endang sigi bisi. Tang utai nya ditunu keresa mih angus. Nya kebuah enda bulih keresa. Laban ngelambai enda sigi ngajar sida iya ngalahka munsuh ukai ukai ka ngerebut keresa. Ngajar sida ngalahka munsuh amat amat. Ari nya utai nya ngena main tunu tadi. Nyo nama deh enda berasai sida iya pulai kenu ko nyu datai ba menua diri empu. Datai sida ba menua diri empu nyadi orang ke ba rumah ubong lalu niki orang ke rumah jalin niki nyu beterawah meh panjung sida iya. Kenu ko. Kira gagam laban ke bela bisi mai pala maga enda ga lebu taja pan nadai mayuh ngesiko-siko laban munsuh dia ke nyau ngerari kediri nya. Iya ke ulih rari, iya ke enda ulih rari ke bisi delaban sida nadai orang ke pama ba ba endur nya tadi deh. Kenu ko laban ka sigi enda ngelaban laban rumah udah tunu dok nya ngira diri rari aja. Engka nya baka nya kini nyadi kenu ko. Datai ba rumah Rugin, nama deh mayung sida iya tang enda entu bangat baka sida iya ke nurut pulai ngayau ngelama tu bala ukai semua mayung dia. Nyadi orang ke mayung kenu ko nya bala sida tungau tung rimung kila nyadi subuh enggau mancha. Tak enda manjung seduai nya. Nya. Laban menyadi seduai ketuai ke nadai deh. Ari nya kenu ko sida iya niki ke rumah nyu bisi nya gaga bisi nya tusah. Nyadi nama deh datai da rumah bini sida iya meh ke nyambut utai kuliah. Nyadi bini sida ngelambung bini tudah ngelambung nadai. Nyau pelik-pelik mata iya. Nyau beteritik mai mata. Meda laki iya nadai. Sida tu nyudah bebini magang orang ke rebak tu. Menyadi nya pan nyudah belaki jangau enggau Sulan kenu ke. Tang nya meh nama orang bini sida enggau laki sida tu enda disebut ditu. Aku enggai nyadi ngaga iya laban enda disebut. Nyadi pia mega kenu ko bala sida ngelambai ke pulai ke menua tadi. Nyadi enggau ngelambai disambut. Bini iya nemu kita bini ngelambai suba neh. Da kita orang ke kering berani tegal baka tu. Orang ke berita benama. Tang sengapa utai dami ke bini. Kira sengapa meh nya neh. Neh ukai inu dara meh suba enti kita ingat singguk. Nyadi taja baka nya seduai mapai nya gaga amat laban lebuh maya ke pulai ke rumah seduai bela bisi pulai kedua nyadi. Bela bisi mai pala. Pia mega bala sida manja enggau bala ke bukai ke rebak baru maya nya bela bisi bulih magang. Nyadi sida ke bukai bela mayuh magang kenu ko ngelambai enda mayung niki ke rumah pulai. Tang jubang mayung uhh jubang tadi ngelambai enda mayung nyadi. Meda ngelamai te enda manjung. Selama tu, meda ujung rumah deh, puting rumah ngelamai nya udah meradak ke nyawa ngempas ke rumah ne. Tang sekali tu ngelamai datai ba rumah sida enda manjung, nyadi orang da rumah tu nyangka bisi utai ke nyadi enda manah ba sida iya kenu ko. Tang meh bala sida jubang, bala sida manja enggau bala ke bukai manjung magang. Nya ga ngasuh alit ati nama kebuah ngelamai tu te enda munyi. Tak enda enda bagak baka ke datai ngayau ngelama tu. Orang meda iya agi regas gaya nya. Anak iya pun bisi ga. Benama kebuah. Nyadi nama deh udah nya kenu ko cherita sida iya niki nya baru ngelambai becherita ke sida iya utai ke nyadi ba menua din ba menua munsuh. Tak menyadi iya empu. Nadai nadai datai nadai pulai. Iya ke nyau. Enda ka siko aja ke, tang meh menyadi iya ke nah. Siko aja sida ke nadai pulai kenu ko. Tang meh nya menyadi iya, nya peda nasib iya. Nyadi kenu ko cherita, ngelambai tu suba ka badu iya ngayau. Tu ke penudi iya tu. Iya ke ngajar bala anak iya nya. Udah tu enda agi iya kiruh pia deh ko. Laban kira bisi orang nganti anak iya nya. Tang utai ke nyadi menyadi iya nya ati iya semampai enda nyamai laban menyadi iya ke ulih orang. Nyadi leka kitai dulu ngelambai ke tusah ati udah datai da rumah dia. Kenu ko cherita. Diatu kitai nyau ngenang ngelambung ke ditangkap. Munsuh din tadi. Nya, enda dibunuh orang, tang iya diperinsa orang. Nyadi ngelambai ke diperinsa orang din, ngelambai ga ngelambung ke diperinsa orang din kenu ko cherita. Iya diberi orang makai enda meruan. Sigi diperinsa orang amat ka bejera, bejera bansa Iban bangat ka amat bebunuh ke kitai, ka amat ngalah ke menua. Baka ke enda kala chukup menua sida iya. Pia deh ko orang tu. Enda nemu bansa nama orang tu enggai bula aku. Laban enda sebut bansa ke pia. Temu aku enda ku nyebut. Nyadi kenu ko si ngelambung enda sigi chukup dep perinsa sida iya amat. Makai tak ai basu nya meh kekuah iya. Kekuah ngelambung nya beri orang. Enggai orang lalu munuh meri enda makai sekali. Laban orang ka meda iya. Merinsa kurus mati tusah deh. Nya beri makai mimit aja. Pia mega ai baso nya. Utai diberi orang ngagai ngelambung tu din. Nyadi leka kitai naka pemerinsa meh ngelambung nya din ditangkap orang. Sida ke nangkap tu tadi kenu ko rari ari rumah sida nya alu begulai enggau rumah panjai ke bukai kenu ko. Nya kebuah sida iya nadai pulai ngagai rumah sida kiah tadi laban rumah sida udah angus nya deh. Sida tu tu rumah kenu sida diau Rumah Bunyin. Nyadi ngelambung tu ditangkap lalu di begulai enggau orang ba Rumah Bunyin nya. Laban rumah sida ke ditu tadi udah angus. Enda nemu enda sapa tuai rumah sida ke angus da nadai padah ditu. Nyadi sida tu diatu diau ba Rumah Bunyin nyadi ngelambung diperinsa orang ke begulai ba Rumah Bunyin nya. Pia deka nya. Nyadi leka kitai meh ngelambung ke merinsa ba Rumah Bunyin nya. Diatu kitai nyau ngenang ngelambai ke pulai ke menua ati iya nyau majak tusah. Nyadi malam nya iya lalu mimpi betemu enggau Bungai Nuing. Eeh ngelambai. Anang dek tusah ati ke menyadi dek ke ditangkap orang nya deh. Enda iya nya mati anang irau dek. Diatu iya dikurung orang. Tang sida iya meda diperinsa orang beri orang makai utai kena manah utai ke jai anang irau dek. Enda iya mati laban nya deh. Nemu aku ngelambai nulung dek nyaga iya. Sida iya meri dek. ngelambung da nya ai baso. Tukal aku ai baso nya. Enda aku bangat ngelak ke menyadi dek dega deperinsa orang deh. Nyadi pemakai pia mega sida iya nganjung utai kena manah utai ke jai ke iya deh. Sida iya enda sida iya nemu. Ngia ke dulu danjung aku utai ke danjung sida nadai ngelambai ngelambung nya makai iya. Pia ga ko. Bungai Nuing bejako enggau ngelambai tadi. Nyadi anang kelalu tusah ati deh. Enti dek kelalu tusah ati dek enda tambih ke munsuh dek lah. Nyu mati merampau dek. Tan ka aja semengat dek. Kering ke. Aa bisi maya. Chukup ko dek ila. Nganti bala anak dek nyu udah nyamai agi nyu badu lelak bala kita ke bukai. Giga kita kin baru. Enda bangat jauh rumah ke endur orang ngurung menyadi dek nya deh. Nyamai ditapat ke dek nya ila. Pia dek ko Bungai Nuing bejako enggau Ngelambai. Nyadi kenu ko cherita Ngelambai lalu Dani. Dani Ngelambai tadi nya baru iya. Senang ati ninga Bungai Nuing tak bejaku enggau iya munyi nya. Nya. Nadai nadai tusah makai deh. Detukar iya magang, tukar Bungai Nuing magang utai ke utai ke jai beri orang nya. Tang orang nya enda nemu peda orang jai nya tang utai ke dempa ngelambung manah. Pia deh ko Bungai Nuing bejaku enggau Ngelambai. Nyadi kenu ko cherita Ngelambai nya ke dani tengah malam. Iya lalu angkat. Kenu lalu ngiga utai dapur dia neka makai tudah iya udah nya nyu badu tusah ati. Iya parlu ngerak singguk mai makai anak gerak bai makai. Enda sabar ka becherita ke sida iya utai ke dalam mimpi nya. Iya enda ngerak sida serumah empai tang sida sebilik gerak magang kenu ko. Nyadi manah meh nya enti baka nya pia deh ko. Nyadi Jubang pen gaga meh meda apai nadai tusah ati agi. Nyadi, Jubang bisi enda pengarap. Sigi agi tu ila empai apai kin ti beketu. Pia deh ko Jubang. Jubang tu nyuka ah. Nyuka enggau ngayau pama Jubang tu. Nyadi kenu ko cherita. Tawas hari tak enda entu tan enda ila ti ngelambai. Iya lalu madah ngagai sida serumah dia. Utai ke dalam mimpi iya. Anang irau. Pia deh ko bisi maya kitai kin baru ila ngiga iya. Agi idup ngelambung nya enti beketu. Pia deh ko. Nyadi. Ngelamai madah ngagai sida serumah iya enda sabar enda iya nganti ari ketawa setadi endo madah sida serumah utai ke nyadi dalam mimpi iya. Jam kitai penda mentu sabar neh. Nya udah 33 minit. Nyadi cherita ngelamai ba tusun ke 36 leka ke aku ditu peninga. Tusun ke 37 dinga kitai baru aaa enti maya bisi hari pegila kini. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe ingat au pada bepadah padah ngemai bala subscribe nulung nyukung channel aku tu ngambi ke channel aku tu ulih baka channel ke bukai mega becherita ke kitai pengingat tuai laban anti kit nadai ari kita sapa aku nadai sukung kita aku penda mentu nyamai becherita ari nya mayuh anti mayuh peda aku view tiap tiap hari bisi peda aku. Nyadi aku pan senang ati rindu meh becherita kita nyadi ke peransang aku enda iya mutus enda iya putus ila. Aa nya kebuah aku ngemai kita bela betugung ba channel aku kedua iti tu. Nyadi nya aja ari aku meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.